Dans cette séquence vidéo, les traînées que vous voyez dans l'atmosphère ne sont pas du tout des traînées naturelles. C'est le résultat de largage d'avions militaires, largage de produits toxiques et chimiques dans l'atmosphère que nous respirons tous. Là-haut, un avion civil ne laisse aucune traînée. Dans la séquence suivante, nous allons voir un avion militaire faire un largage qui subsiste et se transforme en nuage. Dans la foulée, un avion civil va passer, qui lui ne laisse aucune traînée. Le voilà. Un autre avion militaire, ou le même peut-être, circule dans le même couloir et largue encore du produit chimique. Les produits chimiques, comme vous pouvez le constater, se répandent, se transforment en nuages et finissent par former un voile qui obscurcit notre planète. Un autre avion civil circule maintenant dans le couloir laissé précédemment. Alors, comment peut-on faire pour identifier que nous avons affaire à un vol militaire et non pas à un vol civil? Si certains vols civils font aussi du largage, la plupart du temps c'est quand même le fait d'avions militaires. Alors c'est très simple, il y a un site. Alors, voici un site qui permet d'identifier en temps réel les vols commerciaux. Grâce à leurs transpondeurs, nous pouvons les suivre en temps réel au travers de ce site. Là, nous sommes au-dessus de Paris. Il suffit par exemple de sélectionner un des appareils en cliquant dessus et on voit apparaître la fiche signalétique de l'appareil, la compagnie, sa destination et sa provenance. Le site identifie tous les vols commerciaux et tous les vols identifiés par l'aviation civile. Alors là, nous avons 3 vols qui viennent tout juste de passer. Nous avons là-bas un vol qui est en train de survoler Donne-Marie d'Antilly à l'ouest, à l'est. Nous avons juste derrière un second vol. Il y a un 3e vol juste derrière les arbres. Ici, donc là nous avons 3 vols militaires, plus 3 qui viennent de passer. Le ciel est déjà rempli de tout ce poison. Et nous avons encore un vol ici qui suit les 3 précédents. Donc nous avons 4 vols là qui se succèdent et 3 qui viennent de passer. Le tout juste au-dessus de Donne-Marie d'Antilly. Regardons maintenant sur le site de l'aviation civile qui identifie tous les vols. Donne-Marie d'Antilly, c'est ici. Et à 80 km à la ronde, il n'y a qu'un seul avion identifié. Or, il y a 4 avions qui se succèdent, les uns derrière les autres, et 3 qui viennent tout juste de passer.
Ah, ils nous ont fait un joli ciel. Il devrait être tout bleu. Tout ce qu'il y a dans l'atmosphère là, ce n'est que du produit chimique répandu